integración va a dos bandas, o sea, tanto el catalán como nosotros tenemos que poner en nuestra parte para lograr esa integración y evitar los guetos y manera de integración, no sé, se pueden tomar muchas medidas políticas que puedan permitir una integración. In every country, when you're talking about the integration, it doesn't work. Esta palabra es muy polémica, integración, porque para los de casa, para los que viven aquí, los que son de Barcelona o los que son de España, integrarse es llegar a ser igual a ellos, y esto es imposible. Che cosa è essere integrato in una società e chi si deve integrare a chi? Perché se noi dobbiamo parlare di quello che è la mia idea onirica del mondo, è che neanche le razze dovevano esistere. Para las personas que venimos, en mi caso pienso particularmente que integrarte es intentar una adaptación, pero sin perder tus raíces, porque nunca llegarás a ser de aquí, siempre serás extranjero. Y la adaptación viene en saber actuar en el momento determinado sin desentonar con las demás personas, pero sin perder tu identidad. This immigration law has been supported by 220 associations and different NGOs. And they know, everybody know, this is not going to work. Everybody know. So what kind of integration they are doing, what kind of platform they have. They are taking a lot of money. This is money-making machines. These are money-making machines, NGOs. Qua ci sono interessi di potere molto forti, a tutti i livelli, politici, economici, e io non faccio parte di quei poteri. E per quello ti dico, io mi assimilo, o mi assimilano, non mi integro.